Peter cakuat pakhatnak bung 1 cang 1 ihsin cang 25 tiang siarnak kan nei tlang pei. Jesuh Khrih tirhthlah a simi keimah Peter in Pontus, Galatia, Kappadosia, Asia le Bithinia peng ih raltlan bangin a ṭhekdarh awmi Pathian ih hrilmi pawl nan hnenah ca ka lo kuat. Jesuh Khrih ih thu nan thlunnak dingah le amah ih thisen ih thiantermi nan sinak dingah nannih cu kan Pa Pathian tumtahnak bangtuk in hrilmi le amah ih Thlarau in mithianghlim ih tuahmi nan si. Pathian zaangfahnak le daihnak cu nan hnenah tlamtling tein um hram seh. A nungmi ruahsannak. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih Pa le a Pathian cu thangṭhat uh si. In zaangfahnak a tum ruangah Jesuh Khrih cu thihnak in a thoter ih nunnak thar in pe zo. Curuangah a nungmi ruahsannak in kan khat ih Pathian in a minung pawl hrangih a retmi ro cu co dingah hngakhlap in kan um. Cuih ro cu nan hrangah vancung ah a lo retsak ih a siat thei lomi, zohman ih ruk thei lomi le a ziam thei lomi an si. Ni netabik ih langter dingah atu ih ret ciami rundamnak cu zumnak thawngin Pathian huham ih kilvenmi nanmah ih co ding ro a si. Curuangah nan lungawi uh, harsatnak a phunphun nan tonmi ruangah caan tawite sung riahsia in um hman uhla, lungawi in um thotho uh, ziangahtile hi harsatnak nan tuarmi cu nan zumnak a ngai maw ngai lo ti theihnak dingah a si. A siat theimi sui hman meisa in hniksak a si ṭheu. Cubangtuk in sui hnak ih a sunglawi sawnmi nan zumnak cu harsatnak a tuarsuak theitu si dingah hniksak a ṭul ve a si. Cule Jesuh Khrih a lang ni ah thangṭhatnak le sunlawinak le upatnak nan ngah ding a si. Amah nan hmu dah lo nain nan duhdawt, nan hmu lo nain nan zum. Curuangah kaa ih sim thei lomi, a maksakmi le a sunglawimi lungawinak nan nei. Ziangahtile Jesuh Khrih sungin nan zumnak in tumtahnak nan neihmi nan thlarau rundamnak cu nan co ngah a si. Hi rundamnak thu hi profet pawl in an hawlmi le an zingzoimi a rak si. Pathian in a lo pek dingmi hi zaangfahnak laksawng thu lai hi profet pawl in an rak sim sung ciami a si. Ziangtikah so cuih caan cu a ra thlen ding tiah hawlsuak an rak tummi a si. An sung ih a ummi Khrih ih Thlarau in Khrih ih a tuar dingmi harsatnak le cuih hnu ih a co dingmi sunlawinak thu a rak sim cia tikah atu ih caan hi a sawhmi caan cu a si. Profet pawl an hnaṭuannak cu anmah ih ṭhathnemnak hrangah si loin nanmah ih ṭhathnemnak hrangah a si sawn ti kha Pathian in an hnenah a langter. Cutiin profet pawl ih an rak simmi cu atu ah vancung ihsin run thlah a simi Thlarau Thianghlim ih cahnak thawngin Thuthang ṭha a phuangtu palai pawl hnen ihsin nan theihmi hi a si. Hi thu hi vancungmi hman in theih an duhmi thu a si. Thianghlim in nun ding a si. Curuangah hnaṭuan thok dingah nan thinlung timtuah cia in um uh. Tiar cia in um uhla Jesuh Khrih a lang tikah nan ngah dingmi zaangfahnak parah nan ruahsannak zate in bun uh. Pathian duhnak thlun uhla nan at lai caan ih nan rak neihmi tisa duhnak ih nan nunnak in lo uk nawn hlah hai seh. A lo kotu Pathian cu Pathian thianghlim a si bangtuk in nitin nan nunnak ah thianghlim in nung ve uh. Ca Thianghlim sungah keimah ka thianghlim ruangah nannih khal thianghlim ve uh, tiin a um. Pathian hnenih thla nan cam tikah kan Pa tiin nan ko. Cuih nan Pa cu mi hmuahhmuah thleidannak nei loin anmah an hnaṭuannak bangtuk ciar in thu a ṭhentu a si. Cuti a si ruangah hi leilung tlun nan nun sungah hin amah ṭihzahnak thawn amah ih hrangah nung uh. Nan pu le nan pa ih an lo rohtami zianghman hlawknak um lo nan nundan ihsin a lo tlensuaktu cu ziang a si ti nan thei ko. A siat theimi sui le ngun bangtuk a si lo. A lo luattertu cu a sunglawimi Khrih thisen a si ih Khrih cu soiselnak um lo raitluan tuufa bangtuk a si. Amah cu leilung sem hlanah Pathian ih hril ciami a si zo ih atu nanmah ih hrangah netabik caan ah hin Pathian in a langtermi a si. Thihnak ihsin a thawhtertu le sunlawinak a petu Pathian kha amah thawngin nan zum. Cuticun nan zumnak le nan ruahsannak cu Pathian parih bunmi an si. Atu ah thutak nan thlunnak ruangin thianfaitermi nan si zo ih zumtu unau dang pawl tla nan thinlung taktein nan duhdawt. Curuangah nan thinlung zatein pakhat le pakhat duhdawt aw uh. A nungmi le kumkhua in a hmunmi Pathian ih ṭongkam thawngin hrintharmi nan si zo. A thi theimi nu le pa ih fate nan si nawn lo. A thi thei lomi ih fate nan si zo. Ca Thianghlim in, "Mi hmuahhmuah hi hrampi bangtuk an si. An sunlawinak khal hramlak pangpar bangtuk a si. Hrampi cu an car ih pangpar cu an ziam. Sikhalsehla Bawipa ih thu cu kumkhua in a hmun," tiah a ti. Nan hnen ihsin phuanmi Thuthang ṭha cu hi thu hi a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.